Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Ragam do rumang ni pardalananta di tongatonga ni portibi on. Sipata do mamolus angka na paet, sumuang tahe nang mamolus angka na tonggi. Marsingkat soring angka na hansit, songon i nang las ni roha. Tuhanta Debata na gabe sipintori hita di saluhutna rumang ni parngoluon i. Jala laos Ibana na gok hasangapon i do manongoshon gok bagabaga di hita angka na hinaholonganna. Asa pir ma tondinta, pinapir ni Tondi na sian Debata. Marhitehite album pop rohani Batak Patona, na pinatomutomu ni amanta Pandita Toho Sinaga, naeng rap gabe parsidohot hita saluhutna, laho manghalomohon jala manghalashon pamujion di goar ni Debata na sangap. Sude do tahe nang saluhut angka na marhosa ingkon mamuji jala pasangap goar ni Debata Jahowa. Haleluya. Amen.